toi nengre gedrag yu abi. Yosiyosi gedrag. Ne yu abi. Dapu sani anga klow sani, ne en sani mi e kon so seri. Ma di na a taki a o kon live, a dati bigin luku gaan Claudia. Claudia bigi fu den sani de. Bepaalde leeftijd yu e doo ya so toch. A yu mu gi a moo pikinwan a voorbeeld. Ne den meke den taki te a gaanwan kosi, a pikinwan kosi a gaanwan toch. A hati moo enke te a gaanwan kosi a pikinwan. Want du fu a pikinwan no o go, du fu a gaanwan no o go. Da Claudia, yu bigi tu mi, want mi si omen odo yu e koti. Wan sani taki u taki, u kaba anga a sani de. Ma mi si Claudia, ai post omen sani taki ai, san na dati, pe fi yu diki gowtu, da yu e go diki kaka. Mi fende taki Claudia, yu bigi tumisi. A 50 zoveel yali yu abi, yu na pikinenge, yu na pikin meisje, yu na jongere, yu na jeugd moo. Yu na jeugd moo, Claudia, yu pasa a level fu jeugd. Yu pasa a level fu dame. A vrouw, yu pasa vrouw seefi, yu a oma. Yu na oma, Claudia. Yu pasa a level de. Da te wan moo pikinwan taki wan sani toch, da yu soi en taki, oh no, pe yu de ape, mi á de ape. Da yu e piki enseefi, da wi e si taki yu echte. Yu fusutan mi? Da wi e si taki yu gentle, da yu e soi en taki luku ya, mi bigi moo yu. Te yu de tapu a slechte pad of a kromme pad, mi altijd de tapu a rechte pad. Ma sowtu voorbeeld Claudia e gi eigenlijk seefi? Sowtu voorbeeld a e gi? Mi ná wani taki abaa en dedeman. Mi á sabi san kii en man, mi nái bemui. Fa Claudia de ape a buskondee sama. Ma a nái taki na wan Dyuka. Want a geboren na Nederland. A Nederland a geboren, da ala den nichtjes fu mi anga den neefjes fu mi, den di geboren a Nederland seefi, den e taki Ndyuka kpelen kpelen. Winsi den e taki en, den e taki en basaa, ma te yu taki anga den, den e fusutan. Dus Claudia mma anga en ppa e tan a Nederland. Ne Claudia mma anga en ppa meke Claudia a Nederland. En mma anga en ppa na famili, fa u mu kai en, fa den e kai den Nederlandse wetiman famii. Yu fusutan mi? Dus a fasi fa a e du te a kaba, plus u e kii mi, u e hype a frow de. So, dus a fasi fa a e meke u e denki taki a abi moni te a kaba, a e gi u moni. Dus a sama moni u wani, ala den sama di e hype en, mi si omen sama e kosi sama fi en ede, e disi fi en dati. Yu sabi saide meke mi bigin hati en? Want persoonlijk, ne en mama siki mi e hati en. Want a ná abi neks di mi ná abi. Neks Claudia ná abi di mi ná abi. Dan mi ná abi en over aardse goederen. Mi ná abi en over aardse goederen. Ma a abi tu ana, mi abi tu ana. A feit taki mi abi boon, mi e libi, mi e adem, a lucht san enseefi e adem, ne wi e adem. Da saide u mu e leki en kakalasi, saide u mu e leki en gogo? En gogo anga en kakalasi u mu fika gi en masra fu u leki en gogo. En man ne en mu leki en gogo anga en kakalasi, ma a ná u. Sama Claudia bow osu gi kaba? Sama a bow osu gi kaba taki luku yu wagi anga yu dyali ya so, plus mi bow osu ne en gi yu? Dus solanga wan sama meke schijn, da u de gbagbagba kaba. Nee, alles wat Claudia heeft, hebben we. Of heeft we. Da u kan go screenshot taki mi á sabi taki Nederlands anga den wan ape. Te wan sama á sabi taki wan taal, a e sabi taki a taawan. Want efu yu o kon taigi mi taki, oh, je kan geen Nederlands praten, dan mi o taigi yu taki je kan ook geen Frans praten. Meke u go a ini a Faansi. Dan kan je ook geen Frans praten, toch? Dus yu á man lafu mi te mi á man taki wan taal. Yu seefi á man taki a taawan ape. Want efu Claudia kon, a taki luku a don Dyuka, a no man taki Nederlands, dan mi e taki, kan jij Frans praten? San mi sabi taki, a dati mi e taki. Yu ferstan mi? Dus a sani fu anga dingen, a kon echt kinderachtig over. A bigi Claudia, 50 zoveel yali yu abi. Da yu holi ini a yu yali. Yu anga Pukshani Dyawsa na un tu man ben e griti. Un ben e schuur toch? Un ben e griti un panpan toch? Mensen willen niet weten fa un ben e, heeft we. Boi san. Ei, libi mi yere, Puku sani. Ha? Puku sani ben e griti un tu man clitoris. Ha? Nyo sidon e bali sani gi useefi. Vooral yu, Claudia. Mi abi en moo anga yu, omdat yu bigi, yu haw, yu lepi. Disi a Ndyuka mi e taki anga yu. Yu bigi, yu haw, yu lepi. fu e waka e koti nongo gi taawan na Facebook. Yu sabi san ede meke mi ati e bon? Eigenlijk a na yu personnellement, mi taigi yu taki a na yu persoonlijk fa mi e taki ya mi e haat. A den bepaalde sani fu yu. Na yu Wilson, na yu aardse goederen. A na yu du mi niks. Want a winta san mi e hali, na yuseefi e hali. A feit taki mi dya libi, yu dya libi, dati important. No wan sama á de boven sama. Yu altijd yu e sineri tapu pingo, pingo, pakira, pingo, pakira, pingo, pakira. Ndyuka sama, san a yu? Saamaka, san a yu? Ndyuka, san a yu? Matawai, san a yu? Kwinti, san a yu? Taigi mi san a yu, gaansama. San a yu? A dyaso, a Saanan e ontmaagd, a Saanan de piiti, de basteri. Sowtu nasi piiti? Sowtu mma, sowtu nasi bobi yu diingi kolowdi ya? Eh? Sowtu nasi, yu mma á wasi faya wataa no? A omen punten, daarom meke mi e taki en namo taki, yu persoonlijk mi á e haat, na a mentaliteit anga den sani fi yu di yu e taki mi ati e bon. Nee, mi ati e bon. Oh. Meke den pingo, yu o taki meke den pingo gemeenschap nyan mi mars. Sowtu pingo, yu mma a wan pingo, yu ppa a wan pingo, yu oma a wan pingo, yu opa a wan pingo. Den lanterfanter ya baka Efraim tya kaba. Eh? Efu yu no wani wasi yu popo anga wan wataa. Want yu e taki yu sani a Facebook, ma den sama inbox ini di yu e go. Di yu e go taigi taki sowtu uwii anga sowtu uwii mi mus poti kolowdi ya. Un sabi. Daarom meke altijd te yu e taki yu sani, a luku un e luku yu a yu piisi kede enke manungu. A luku un e luku yu. Mi ná abi anga en taki anga Dyawsa sani. A lul ai lul na a pisi ape. Anga Dyawsa tu man kan nyan mi mars. Anga den sani fu den. Want a den tu man be. A den tu man. No, a de fi yu go live moo, fika a live gi mi. A u tu man be e griti, a u tu man be e hoi gri, a u tu man be e nai a sem man of na a sem man. Tide dei yu e kon kaki, ai disi a dyonki, disi a. Di yu masra be de a libi, yu be populair. Mi siki a fu ala sama, mi á sabi san kii yu man. San yu tyai kon a fesi kon poti, anga dati sama e si. Ma san wan sma wani sma bribi, na dati ai sori. Toch? Fosi yu man á be, di yu man á be de a libi. Want wan sani e tingi. Ma a nái stori mi, want mi ná abi sumee. Di yu man be de a libi ete, yu á be de influencer of na fa un e kai a sani. Toch? A di yu man dede, ongeacht sowtu siki. Siki a fu ala sama, mi nái go na a pisi ape seefi. Di yu man dede, ne yu fende taki yu o toon influencer, yu o toon disi, yu o dati. Moi! Bika efu mi be man toon influencer, mi be o toon mi en tu. Mi nái dyalusu anga yu. A seefi tin tyede di yu abi, ne mi abi. Alhoewel fa yu be kan de mi gaanmma of mi mma of san, mi á sabi, of mi gaansisa. Weet je? Ma a sani di yu e kon tyatya gi ala buskondee sama, da yu mma na a seefi buskondee sama, a seefi 1000 ana di u taawan abi, a seefi busi di u e sumee, na a seefi busi de seefi yu mama di meke yu e komopo. Da hii dei da yu de a pingo anga san tapu. Yu abi moni, yu moni a yu moni. We kii mi, da di mi o taki a sani ya, da den Holland sama wati a mu baa mi ye. Den Holland sama. Ma saide meke na Holland sama e fii denseefi wan Faansi? Oh? Bo, yu sabi omen guduman, Claudia, yu gudu? Yu sabi omen guduman de a Faansi kondee? Di Nederland á man seke seke. Bika den mogelijkheid di u abi enke Faansiman, den Nederlander ná abi en. Fa Claudia de ape, a man kon taigi mi neks, bika a pampila di a abi, ne mi abi. A buku di a abi, ne mi abi. Yu fusutan mi? En moni ná e hati, ma den moniman u e si den. Altijd na baakaman, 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 baakaman. Te yu man boo frei. Yu man boo frei, ma yu á man bai siki, yu á man pai puu siki. Yu no man pai puu siki. Da na sineri tapu na wan sama. Den sma san abi moni, un sabi den yere. Den sama san abi geld, l'argent, un sabi den, un e si den. Eh? Den sama di abi moni, ala yu na, ai, mi na Hollander, mi na Nederlander. Faansi wan e meke den sani de. Yu sabi omen guduman de a Faansi, Frankrijk, Parijs, Martinique, Guadeloupe, Faansi kondee. Yu si we hip hop e meke sani e luku neri tapu taawan. Ei, den sma san abi moni, u e si den yere. A Saanan anda wan man den e kai Syardu, yu man tepu a Syardu se. Yu man tepu na Syardu, kaka lasi. A man sa du dede dya ondoo doti anga ala den somen moni fi en de. Yu ben man tepu a Michael Jackson kakalasi. Dus te wan sama kon tya taki eeye a abi, di en man ben de a libi a ben e taki a ben abi moni. Wi e meke sama e kisi wi anga dondon sani. Solanga wan sma meki wan sani taki eeye a abi moni, da u de na en gogo, u de na en gogo ondoo. Da a kan kosi sama a wani, wi e lafu, winsi a e hati u, wi e lafu. Winsi a e kwinsi u a u gaanto, wi e lafu. Bika taki san, nee, mi no man taki neks, mi mofu denga. No wan sma Claudia no e gi blo. Dati belangrijk. Efu a bai wan paki beele gi yu wan dei, a no dati wani taki a gi yu a adem di Yehovah poti ya. A zuurstof a no man bai en gi yu. Zuurstof a no man bai gi ensrefi, lasitan fu a bai gi wan sma. Lasitan fu a bai gi wan sma. Nogmaals, en nanga Priscilla sani, a no dati mi e taki yere. Want te u tu man e griti u griti, sma lel moro langa, sma lel moro syatu, na bakaten te u no lostu usrefi moro, u taki ai, wi o bigin nai toli baka, dan wi o kon bosi gi u taki ai, ma wan fu den lel fi yu skeur, a trawan man disi, a trawan man dati. Mi e begi u anga den sani de taki u á kon confuse sama anga un probleem. Omdat yu hou tumisi, ya Claudia wawan ape. Yu hou tumisi fu e go sikiifi sani. Efu yu gentle so te yu taki wan sani yu kaba anga en. Ma now yu hii tijd lei yu e waka e poti ai disi. E koti pikinenge odo. E koti pikinenge odo. No man. Yu si fa mi de a Facebook e taki mi lawlaw sani ya. A mi e gi mi kick, mi e booko mi kick a Facebook. Bika Facebook a be fu bunbun sani. Ne di u daai en poti lawlaw sani, ne mi teki en, ne mi e lawlaw sani. Daarom Facebook a ná wan sama libi. Wan sama sa wani teki Facebook tron en libi, dati na en zaak. Ma Facebook a ná sama libi. Ma Claudia. Mi á wani kai en Clau seefi, bika mi abi wan nefi Claudia. Claudia. Omdat a ná busikondee sama toch, da di mi o taki Claudia, a ná o fusutan taki ne mi e taki. Claudia hau. A bigi, a gaandi fu den sani di a, fu bepaalde sani di ai du. Di yu libi e switi gi yu enke fa mi libi e switi gi mi, da yu libi yu switi libi. Ma ná focus tapu den taa baaka sama. Efu yu a Saamaka, bika Korstam, san a Korstam? San a Korstam? Hii dei yu e disi, yu e dati, winsi yu wani daai yu tongo, dati a yu tongo. Yu tongo toch, yu man daai en enke a papa, enke a sneki of fa yu wani, dati a yu zaak. Neks fu yu welde nái hati mi. Neks fu yu welde, neks fu yu yali, neks fu yu nái hati mi. Mi á ben tapu den sani di yu e waka e taki fu busikondee sama. Yu man tan ape, hii dei yu e kosi Bravo, kon mi taigi yu saide meke yu e kosi Bravo hii dei. Bika yu si taki schijn zal schijn blijven. Yu ná a wan kaka moni. Yu á man tep a Bordeaux, yu á man tep a Bravo, yu o man tep. Daarom meke hii dei yu e kai en pingo. Daarom meke hii dei yu e kai en pingo. Kon mi taigi yu, mi o taigi yu wan sani. Tan, mi e kon. Kuya, yu e meke mi skreki mi pus. Baby, ga even de kamer, meki mi taki te mi kba. Mi e kon, a nái dya, mi anga yu abi en fu nái kaba. No, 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 no span. No span. Mi no hori langa. Aha. Dus yu e kon taki faya wataa sani, disi anga dati sani. Fu di yu gebore na anda. Ondanks yu á gebore a Ptata, hè. Den sama di gebore na anda seefi, ala den tante fu mi e tan anda, ala den nefje fu mi. Mi a Faansiman. Wi e tan a Faansiman, mi lai sama a Nederland. Da ala yuu na sende dosu baa, sende uwii gi u baa, sende disi gi u baa, sende dati gi u baa. Yu abi wan problema anga en. Taki ya, una e disi. Ineens yu abi wan, ala den go moi dame, ala den moi dames, disi dati. A so a be bigin anga wan fu den da. Dus yu e taki yu abi moni toch, Claudia. Ma mi si taki yonkuwan libi e hati, ondanks yu abi moni. Dus yu gaandi e hati. Yu abi yu tijd gehad. Claudia, yu abi yu tijd gehad, da yu fika den yonkuwan. Want mi si taki omdat yu yali e teli gwe. Efu yu abi so fuu moni toch. Efu yu ben man bai yali, yu ben o bai en. Fa den e kai a sani dya ini Saanan tongo, wan sama o yeepi mi. A sani san e meke yu á e gaandi. A voor jongeren of na san. Efu yu ben man bai a sani dati toch, yu ben o bai en. Ma jammer anga ala yu. Baby, teki a verlengsnoer gi mi. A batterij fu mi o san. Teki a sani gi mi. Mi o gi yu extra tide. Ai, dank je, merci. Dank je wel. Efu yu ben man bai a sani na ape toch, yu ben o bai en. Ná waka dyalusu anga yonkuwan mokolow dya. Mi goeie genade. Bei, luku san du a sani fu mi. O, a go. Ná waka dyalusu anga yonkuman moo. Kolow dya ná waka. Baby, a nái go. Ya, is gegaan. Ná waka dyalusu anga yonkuwan moo. Yu yali gwe kaba. Toch, da yu libi yu libi go miti yu geebi. Want ala un ya so, solanga un opo wan dei, un e go koosube anga un geebi. Libi yu libi go doo yu ouder, efu na ouderdomsverschijnsel yu abi kaba, so fuuku, ik weet het niet. Ma mi si taki yonkuwan libi e hati yu, ondanks yu e soi taki yu abi moni. Ondanks yu e meke enke fa yu rijk. Ondanks yu e meke den sama e biibi, bika na mi yu e kon kisi, bika yu moni nái hati mi. A seefi euro di yu e nyan, ne en mi e nyan. A seefi euro di yu e nyan, ne en mi e nyan. Dus na wan moni fi yu nái hati mi. Yu fusutan mi? Ma mi si kon si taki yu e dyalusu anga moo pikinwan. Ondanks yu e du enke a libi e switi gi yu, a libi nái switi gi yu. Je hebt je tijd gehad. Ala sama e abi en ten. Yu o kon gaandi namo. Yu o kon gaandi namo, want anga den moni fi yu, efu yu ben man bai yonkuu, yu ben o bai yonkuu fu tan yonkuu. Yu á ben o wani gaandi. Yu á ben o wani ala yu bakaneki kisi dyemba. Yu á ben o wani ala yu bakaneki kisi a gaansama dengo. Yu á ben o wani. Yu á ben o wani yu tapana bigi enke Yerom. Dus a ná pukusani sani mi kon taigi yu ya. A di pukusani mu tyai nen di mi si taki yu e soso. Yu bigin e koti nongo, yu du disi, du dati, du dati. A yu anga pukusani ben e nai a wan man toch. A yu anga en ben e nai a wan man, yu greed beest toch. Da san na en no? Oh. Saide sensi ten yu no ben e taigi pukusani taki ya, saide di Gentle so go meke a dengo no. Want a no pukusani abi a septic tank. Go meke en gi den sma no. A Saamaka sama enke yuseefi toch, yu baka yu. Yu e lul, da yu o kon taki sopi weggooien. Ala den baala anga den tante anga den nicht fi yu e sopi weggooien gi sama, sama e aksi sama gi den. A tide yu o kon yee bei buba mofu enke sawtu dagu taki ye, den nái disi anga un dati. Fa yu verhollands, want yu mma anga yu ppa abi Bordeaux, a Nederlander. Kowlo sani. Yu e fuga sama anga a gaangaan frow ya toch, a hawkaw ya toch, ai fuga sama anga bepaalde sani fi en ye. Ai fuga sama anga bepaalde sani fi en, fu Gadu mi e taigi yu. Hii dei na wan Dyuka, hii dei na wan Dyuka. Na so san na a Holland sani. Na so san na a Holland sani. Na a seefi Saanan a be e lon patapata, e du omen sani, ala den Saanan boi be e basteren, basteren, basteren. Pe yu kumba tei beli? Na Saanan no? Pe yu kisi yu eerste menstruatie? Na Saanan no? Pe yu maagvlies baster? Yu maagvlies pe a baster? Na Saanan no? Da den Faansiman nái meke den sani de seefi. Den Faansiman nái meke den sani enke san a gaan koko baka yu de frow ya enke di ya won kisi dagu a siton taki ai meke. Ei. Fu Gadu ye, stop anga buskondee sama ye baka. Stop anga buskondee sama ye gaan dyagradyagra tifi a ini mofu ini. So, ala yonkuwan e dyalusu gi. Ala yonkuwan. Zeker a go maiki kaba, den dati de en taki den á poi puu a tapana fi en de gi en. No, omdat a meke mi ati boon toch. Sensi ten nyan ai disi, nyan ai dati, en p'pa ben de wan sopiyan. En m'ma ben de wan sopiyan. A seefi sopi di en p'pa towe gi en m'ma te enke now ne en den e diingi ete. Da yu o kon taki disi anga un dati, kakalasi anga wi buba. Ai lul toch. Da ala den sama di e leki en kakalasi toch. Ala den sama di e leki en kakalasi toch. Da un go, un mu, a live ya un mu paati en, meke ala den sani. Meke ala den. Pukusani, da un san, yu ná abi fu go live moo. Yu ná abi fu go live moo kon taki san yu anga en ben pasa. We welen ni we. Mi dati á wani yee. Want a mati anga mati, a so un ben de bun. Awtuman ben e wei unseefi koosi toch. Awtuman ben e nai a seefi man, awtuman ben e griti toch. Dus un á kon fuu mi ede anga un sani. go live anga disi anga yu dati, a yu anga en sabi pe a sani ben e sani yu. Mi noiti na o du en. Mi e dede gwe anga en. Yu sabi omen sani mi sabi? Yu sabi omen sani mi maki mi? Yu sabi omen sani sama taigi mi? Tide na a dei mi anga a sama á de feyanti. Ma wi á de bun. Te wi á de bun, a ná dati wani taki u na feyanti. Na goedendag, goedeweg. Omdat a lebi e sori yu omen sani toch. Na goedendag, goedeweg. Ma ala san yu ben taigi mi na vertrouw, yu vertrouw mi, ne yu kon taigi mi. Da efu mi anga yu taki taki, mi ná abi fu bali en gi yu. Want miseefi ben o wani taki efu mi taigi yu wan sani fu mi. Want mi abi switi ya. Sani fi en di mi sabi, en mma anga en ppa no sabi. A so mi abi sama, sani fu mi di a sama de sabi, mi mma anga mi ppa anga mi sisa anga mi baala no sabi en. Ma yu abi wan sama di e sabi sani fi yu, da kande yu famii seefi no sabi en. Da pala pen á de fanowdu fu mi mu kon bali disi gi yu, mi mu kon bali gi disi gi yu. En saide mi e moo druk na a Claudia, omdat en moo bigi, en moo haw, en moo lepi. Omdat a e pee disi anga dati, da te yu e pee taki yu a disi anga dati, da yu e sori pe yu gentle kisi. Di Pukshani ben taki so toch, da Claudia ben holi en buba mofu toch, da ala sama ben e moo abi lesipeki gi en. Di a frow de bigin e kon ye, di a bigin kon a Facebook. We efu yu e pasa a Facebook, ala sama o si. Ne a bigin e kon taki en man dede. We siki a fu ala sama, en man dede, u kan e pina anga en, bika sama wani dede. Yu yee mi? Disi, da a abi wan sani a ini osu ini, a wan keurok ofu san, ne dedeman asi, a teki a linga, a disi. Oké, leuk, yu wani poti yu libi a social media, dan gaan we met de flow mee, yu sabi, we luku en en so. Ma di a bigin taki, ei, Pingo, mi á ben e fusutan Pingo. Ya, da Pingo. Bosmensen. En afo paandi kasaba, paandi napi, du omen sani te. Dus en afo, den afo fi en e daai a ini den geebi ini. Taki on Claudia di de hali pia lain baka, ya siki pasi a baka, sani a osu wesi pasi, na Saamaka, anda, na hii afo baka pasi, ne Claudia e kon Bosmensen, Pingo. Claudia, pii kakalasi mindii da yu luku en. Da yu pii wan baka kakalasi mindii da yu luku en. Da yu o si a verschil. Ape noiti u e kengi na ape. Da yu o si a verschil pe yu rutu komoto. A kakalasi fi yu mindii toch. Pii en nyan, da yu go pii du fu wan wetiman, da yu luku a verschil fi yu anga en. Da yu o sabi pe yu rutu komopo.